Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Star Friend, kembali lagi bersama kami di Star Farm TV, channelnya para petani dan peternak muda Indonesia. Nah, ngomongin luka luar, lecet pada permukaan kulit hewan ternak kita, jika kita diamkan terus-menerus tanpa mengobatinya, pasti akan beresiko terjadinya infeksi, apalagi jika sudah dihinggapi banyak lalat ya, Staffen. Dalam pembahasan kali ini, kita akan membahas salah satu obat luka luar yang ada di Star Farm Store. Namun, sebelum itu, saya ingetin buat kalian yang belum subscribe, silahkan diklik dulu tombol subscribe, hingga nyalain lonceng notifikasinya, biar kalian gak ketinggalan konten-konten terbaru dari Star Farm TV. Nah, jadi obat yang akan kita bahas kali ini adalah Dicodin. Nah, Dicodin sendiri adalah obat luka luar yang mampu mempercepat penyembuhan luka pada hewan ternak kita. Selain mampu mempercepat penyembuhan luka, Dicodin juga mampu membasmi larva lalat yang ada di luka luar hewan ternak kita dengan satu kali semprotan. Kemasan dan cara pakainya pun sangat praktis ya, Star Friend. Terlebih harga dari Dicodin ini sangat terjangkau. Aturan pakai Dicodin, yang pertama kalian harus membersihkan luka terlebih dahulu, kemudian semprotkan secara langsung pada luka dalam posisi tegak dengan jarak 10 cm dari luka. Nah, kalian bisa menyemprotkannya 3-7 hari sekali sampai lukanya sembuh. Nah, untuk pembelian Dicodin, kalian bisa banget datang langsung ke toko kami, yaitu toko Star Farm Store, yang ada di Jalan Raya Ciherang nomor F3, Kecamatan Dramaga, Kabupaten Bogor. Kalian juga bisa pesan online melalui WA yang nomornya ada di bawah ini. Dan juga buat kalian yang suka belanja online di marketplace seperti Shopee, Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan yang lain-lain, linknya akan kami sertakan di deskripsi. Oke, Star Friend, sekian pembahasan kali ini. Sampai bertemu di pembahasan-pembahasan selanjutnya. Jika kalian ingin kami membahas seputar obat hewan apa, jangan ragu buat langsung komen di bawah ya, Star Friend. Salam peternak muda, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.